Sesaat lagi kita akan memasuki prosesi hamba Tuhan. Maka terlebih dahulu, mari kita sambut MC yang akan memandu acara kita pada sore hari ini. Kita berikan tepuk tangan yang luar biasa untuk Satua Niha Keriso, Ama Zifana Gulö, dan Wilda Waruwu. Kita berikan tepuk tangan yang luar biasa. Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, Shalom. Sekali lagi, Shalom. Jemaat Tuhan di lantai dua, Shalom. Sekali lagi, terima salam kami dalam bahasa daerah kita Nias. Ya'ahowu. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Ibu, saudara-saudari yang telah hadir pada saat hari ini. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan. Atas karunia-Nya, kita diberikan kesehatan dan kesempatan hingga pada hari yang berbahagia ini kita dapat hadir dalam acara ibadah dan perayaan Natal BNKP Jemaat Depok tahun 2025. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk kita. Bapak, Ibu, dan seluruh jemaat yang terkasih, sesaat lagi kita akan menyaksikan prosesi hamba Tuhan bersama dengan para pelayan. Jemaat kami undang berdiri dan kita memuji Tuhan. Holy Forever, Kudus Selamanya. Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan, biarlah damai Natal yang akan kita rayakan bersama ini menjadi kemuliaan dan hanya hormat untuk kemuliaan nama Tuhan. Seperti pujian yang akan kita nyanyikan, beribu generasi menyembah Tuhan dan menaikkan pujian hanya bagi Dia. Biarlah semua yang percaya berlutut menyembah Tuhan untuk meninggikan Sang Raja yang kita puji. Mari kita memuji Tuhan, katakan, "Holy Forever." Falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, to sing the song of ages to the Lamb. Katakan, "Your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." 1000 generasi menyembah-Mu, Tuhan. 1000 generasi menyembah-Mu, Tuhan. Naikkan pujian bagi-Mu. Semua. Semua yang percaya sujud dan menyembah. Naikkan pujian bagi-Mu. Katakan, tinggikan. Tinggikan nama-Mu, besarkan nama-Mu, nama di atas segala nama. Nama-Mu berkuasa. Nama-Mu berkuasa, nama-Mu bertakhta, nama di atas segala nama. Selamanya. Kami berseru, kudus, Kau ditinggikan, kudus, kudus selamanya. Kami berseru, kudus bagi Sang Raja, kudus selamanya Engkau, kudus, kudus selamanya. Sekali lagi katakan, Your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, Your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, You are lifted high. Holy, holy forever." Sama-sama kita katakan, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Tinggikan nama-Mu, besarkan nama-Mu, nama di atas segala nama. Nama-Mu berkuasa, nama-Mu bertakhta, nama di atas segala nama. Selamanya Engkau kudus, kami berseru, kudus, Kau ditinggikan, kudus, kudus selamanya. Kami berseru. Kami berseru, kudus bagi Sang Raja, kudus selamanya Engkau, kudus, kudus selamanya. Sekali lagi kami berseru. Kami berseru, kudus bagi Sang Raja, kudus selamanya Engkau, kudus, kudus selamanya. Jemaat, kami persilahkan duduk kembali. Bapak, Ibu, dan seluruh jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, tema Natal pada sore hari ini yaitu Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga, yang terambil dari Injil Matius pasal 1 ayat 21 sampai ayatnya 24, sesuai dengan tema Natal PGI tahun 2025. Dengan subtema, Keluarga Kristen sebagai Sarana Anugerah untuk Belajar, Bersekutu, Melayani, dan Membangun Tubuh Kristus. Bapak Ibu yang terkasih, saat ini kita masuk pada doa pembukaan yang dipimpin oleh Ibu Pendeta, Ibu Pendeta Amani Melinda Gule, STH. Kepada Ibu kami persilahkan. Kita bersatu di dalam doa. Tuhan Yesus Kristus yang Maha Kasih, kami datang ke hadirat-Mu. Kami mengucap syukur atas segala kasih anugerah-Mu yang begitu besar dalam kehidupan kami. Kami mengucap syukur, Tuhan, atas sukacita yang begitu besar, di mana kami bisa merayakan Natal, merayakan kelahiran-Mu, ya Yesus Kristus, Juru Selamat kami, sumber kasih dan damai sejahtera. Dan semua jemaat-Mu yang hadir pada saat ini beroleh sukacita damai sejahtera daripada Tuhan melalui ibadah dan perayaan Natal kami. Terima kasih ya Tuhan. Lingkungan di mana kami berada kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Kiranya kuat kuasa Roh Kudus-Mu, Tuhan, yang mengelilingi setiap sudut tempat ini, sehingga ibadah ini dapat berjalan dengan lancar dari awal hingga akhirnya. Inilah ibadah kami, ya Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur kepada Bapa di sorga. Amin. Ya'ahowu. Yang saya hormati Bapak Pendeta Pengkhotbah pada malam hari ini, Bapak Pendeta Ketetapan Nehen, MTh. Yang kami hormati Bapak Ketua BPMJ dan seluruh jajarannya. Puji syukur bagi nama Tuhan kita Yesus Kristus. Atas kasih dan anugerah-Nya bagi kita, sehingga pada waktu yang indah ini, kita boleh berkumpul bersama bersukacita, merayakan ibadah Natal, menyambut kelahiran Sang Juru Selamat, yaitu Yesus Kristus, Tuhan kita. Bapak, Ibu, dan seluruh jemaat terkasih, kami menyampaikan kepada kita semua bahwa pada saat pelaksanaan ibadah dan perayaan Natal ini, biaya yang kami butuhkan berdasarkan akumulasi dari setiap seksi yang sudah terbentuk mencapai kurang lebih 79 juta rupiah. Biaya yang terperinci ini cukup lumayan besar bagi kami. Namun dengan dukungan Bapak Ibu seluruh jemaat, pencarian dana yang dibutuhkan ini berjalan dengan lancar. Begitu juga kami mengucapkan terima kasih banyak kepada donatur-donatur kami yang terlibat pada kegiatan ini. Terima kasih atas setiap dukungan dari Bapak Ibu sekalian. Kami hanya berdoa, kiranya Tuhan yang membalaskan kepada Bapak Ibu semuanya. Saya sebagai ketua tim pelaksana mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh rekan-rekan tim atas dukungan dan kerja sama yang baik. Teman-teman semuanya masih muda-muda, energinya luar biasa. Bapak Ibu hadirin jemaat yang terkasih, saya mengakhiri laporan tim pelaksanaan ini. Saya menyampaikan kepada kita semua, kiranya damai Natal menyertai kita sekalian. Dan akhir kata, saya mengucapkan selamat Natal 25 Desember 2025, dan selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2026. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Ya'ahowu. Bapak Ibu jemaat Tuhan, informasi untuk kita semua. Saat ini ada dua amplop persembahan, satu untuk persembahan syukur dan satu untuk persembahan palungan. Nanti akan dikumpulkan sekaligus pada saat pengumpulan persembahan. Terima kasih. Bapak, Ibu, saudara-saudari jemaat yang terkasih, sejak semula Allah memulai karya keselamatan melalui keluarga. Kita bernyanyi bagi Tuhan dari buku Zinunö nomor 56 ayat 1 dan 2, Talau Manunö Niha Keriso. Ibadah Natal ini dilangsungkan di dalam nama Allah Bapa, di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, dan di dalam persekutuan Roh Kudus. Pertolongan kita adalah hanya di dalam nama Allah yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Jemaat dipersilakan duduk. Siapa gerangan Sang Raja yang telah lahir, ikut petunjuk para malaikat. Lekaslah cari sang bayi di palungan, dibungkus lampin, mari melihat. Nyanyikan sorak gegembira bagi Allah, Sang Juru Selamat datang ke dunia. Nyanyikan sorak gegembira bagi Allah, kelahiran-Nya membawa damai. Datang ke dunia, nyanyikan sorak gegembira bagi Allah, kelahiran-Nya membawa damai. Bapak Ibu jemaat Tuhan yang terkasih, saat ini kita akan mendengarkan pembacaan kisah kelahiran Yesus. Marilah kita mendengarkan pembacaan kisah kelahiran Tuhan Yesus. Lukas pasal 2 ayat 1 sampai 7. Beginilah firman Tuhan. Pada waktu itu, Kaisar Augustus mengeluarkan suatu perintah, menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Kirenius menjadi gubernur di Siria. Lalu, semua orang pergi mendaftarkan diri masing-masing ke kotanya sendiri. Lalu berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka, dan mereka sangat ketakutan. Kata malaikat itu kepada mereka, "Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk segala bangsa. Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Mesias Tuhan, di kota Daud." Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf, serta bayi yang berbaring di dalam palungan. Ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Semua orang yang mendengarnya heran tentang apa yang dikatakan gembala-gembala itu kepada mereka. Namun, Maria menyimpan semua hal itu di dalam hatinya dan merenungkannya. Kemudian kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji Allah dan memuliakan Allah karena segala sesuatu yang telah mereka dengar dan mereka lihat, semuanya sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Demikianlah pembacaan kisah kelahiran Tuhan Yesus. Amin. Jemaat Tuhan yang terkasih, saat ini adalah penyalaan lilin, dan kepada Bapak Ibu yang kami panggilkan namanya, kami mohon untuk mengambil tempat di depan. Yang pertama, Pendeta Pengkhotbah, Bapak Pendeta Ketetapan Nehe, M.Th. Yang kedua, mewakili BPMJ, Bapak Satua Niha Keriso Amanarda Daeli. Dan yang terakhir, mewakili jemaat, Ibu Ina Desman Marunduri. Bongi andre, oi taya wa'ogömi haga ndröfi, mozökhi ogini. Lö Dalam Dia ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Terang itu bersinar dalam kegelapan, dan kegelapan tidak menguasainya. Yohanes 1:4 dan 5. Amin. Jemaat diundang berdiri. Jemaat dipersilakan duduk. Saat ini kita akan memberikan persembahan syukur kita kepada Tuhan, sekaligus persembahan palungan. Saat ini kita akan menyaksikan persembahan puji-pujian dalam bentuk kor atau vokal grup. Saat ini kita akan mempersiapkan hati dan pikiran kita untuk menyambut firman Tuhan. Dan mari Bapak Ibu, saya mengajak kita semua untuk bernyanyi bagi Tuhan dari NKB nomor 59 ayat 1 dan 3, Di Malam Gelap Sunyi Senyap. Kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang menerangi hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Biar Tuhan yang menuntun apa yang Tuhan mau sampaikan bagi kami, Engkau tuntun hamba-Mu menyampaikannya. Berbicara, ya Tuhan, kami siap mendengarkan firman-Mu, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, kita renungkan firman Tuhan yang terambil dari kitab Injil Matius pasal 1 ayat 21 sampai 24. Matius 1 ayat 21 sampai 24 saya akan bacakan, demikian firman Tuhan. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus, karena Dialah yang akan menyelamatkan umat-Nya dari dosa mereka. Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh nabi. Sesungguhnya anak dara itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Imanuel, yang artinya Allah menyertai kita. Ketika kita membaca kisah Natal, maka seringkali yang muncul dalam benak kita adalah bahwa itu sesuatu yang membawa kita dalam sebuah sukacita, membawa kita dalam situasi yang damai. Apalagi kalau kita melihat kiri kanan kita, perhiasan, aksesoris Natal, lagu-lagu Natal, dan itu semuanya mendukung mendatangkan sukacita dan damai sejahtera bagi kita. Tetapi Bapak, Ibu, saudara-saudara, ketika kita kembali merenungkan firman Tuhan pada hari ini, sesungguhnya kita menemukan bahwa Natal itu justru itu dimulai dalam kondisi keluarga yang sedang bermasalah besar. Natal sebelum menjadi satu perayaan yang mendatangkan sukacita bagi kita, sesungguhnya Natal pada awalnya adalah kabar tentang Tuhan yang pertama-tama sekali masuk dalam kehidupan manusia yang sedang dalam kekacaubalauan, dan termasuk juga keluarga. Itulah kisah nyata. Makanya tidak heran, Bapak Ibu, ada satu tema-tema firman Tuhan yang juga berbicara sisi gelap dari Merry Christmas itu. Sisi gelap dari Natal itu. Karena memang pada awalnya Dia hadir, Dia datang di tengah-tengah situasi kehidupan manusia yang kacau dan keluarga yang sangat bergumul sekali. Dan ternyata pergumulan itu, persoalan itu, sampai hari ini kita bisa merasakannya. Bahkan tidak tertutup kemungkinan kita juga menghadapi persoalan, pergumulan, kekacauan keluarga. Bisa kita buktikan, Bapak Ibu, walaupun kita ini orang Kristen, ketika kita sudah berjanji awal mulanya, ketika kita diteguhkan pernikahannya, diberkati pernikahannya, bahwa hanya kematian yang memisahkan. Tetapi hanya karena tidak terjadi kecocokan, tidak bagus komunikasi, saling mempertahankan pendapat, saling membenarkan diri satu dan yang lain, ada orang yang tega memilih berpisah. Kacau. Yang korban siapa? Keluarga. Yang malu siapa? Keluarga. Yang sakit hati siapa? Keluarga. Yang kehilangan sosok siapa? Anak-anak. Mengapa? Karena keluarga itu miliknya. Allah yang mempunya keluarga. Dari awal mula Allah yang membentuk dan terus-menerus Allah bentuk keluarga. Kalau ada di sana sini keluarga yang kacau balau, Allah tidak menginginkan yang namanya perceraian. Allah tidak menginginkan yang namanya perpisahan, kerusakan relasi. Karena Allah juga tidak pernah mau menceraikan kita. Allah juga tidak pernah mau berpisah dengan kita. Allah setia. Maka jangan coba-coba mau hidup tidak setia. Jangan berlawanan dengan hati Tuhan. Jangan berlawanan dengan kehendak Tuhan. Allah juga tidak tega kalau apa yang Dia buat hancur. Kiranya kita seirama dengan hati Tuhan yang selalu mau memperbaiki keluarga kita. Kedua, Allah hadir menyelamatkan keluarga dari dosa. Disebutkan di ayat ke-24, malaikat berkata kepada Yusuf, "Engkau akan menamakan dia Yesus, karena dialah yang menyelamatkan umatnya dari dosa mereka." Jadi nama Yesus adalah bukan nama biasa saja. Sesungguhnya adalah tercantum di situ misi Allah. Andrö göi na lafaigi-faigi, na labebe'e döi niha andre harus si baga-baga ya, Bapak Ibu ya. Na lafatörö döi niha biasanya ada misi tertentu, kan begitu? Ube'e döi nonogu andre tötö nafö. Ena'ö dania na oya nudu, oya masalah, aro dötö nafönia. Tapi sahöli dödöda börö me tötö nafö döinia andre, möi ia ba danö sefo andre irubah. Hadia ibe'e? Ivan. Hadia wa be'e Ivan döi? Ta'alu-alui manö, haniha zotö Ivan? Lö tesöndra. Awena ah, ya'ugö göi tötö nafö ndra'o, hadia ndra'o da'agö, ruba-ruba döi. Itu ada misi Allah di situ, ada misi keluarga. Ba bögi falala-lala döi nawömö göi ira Bapak Ibu e. Hadia döi nawömö atulö-tulö öi manö, börö no göi tefahowu'ö göi da'ö. Tobali börö horö da'ö na duma-dumania mufalala. Tamane ba da'ö göi da'ö. Pertanyaan penting bagi kita, mengapa Yesus tidak disebutkan menyelamatkan kemiskinan? Padahal banyak orang miskin pada zaman itu. Mengapa Yesus tidak datang untuk menyelamatkan berbagai tekanan sosial pada waktu itu? Karena banyak para penguasa pada waktu itu tidak berbuat keadilan. Mengapa Yesus tidak datang untuk melawan para musuh-musuh politik pada waktu itu? Mengapa harus dosa? Karena memang, Bapak Ibu, dosa terbesar manusia itu adalah bukan masalah eksternal, bukan masalah dari luar yang merusak manusia. Dari dalam. No iŵa'ö Yesu da'ö, sana'u nöi niha, tenga moroi baero, tenga ni'a da'ö. Tapi sana'u nöi niha moroi bakha. Horö. Inilah yang merusak. manusia, keluarga. Karena dosa memutuskan komunikasi kita, karena dosa merusak kepercayaan, karena dosa membuat suami istri saling mempertajam kesalahan. Tidak ada kesembuhan rumah tangga tanpa keberanian mau mengampuni. Taatilah, ampunilah, walaupun sakit. Dan sesungguhnya, inilah persoalan. Mengapa keluarga kita itu bisa kacau balau? Karena ada satu hal yang sering kita lupakan, yang namanya mengampuni. Ketidaksediaan kita mau berkorban, keluarga kita kacau. Oleh sebab itu, melalui firman Tuhan ini kita diingatkan supaya kita dipulihkan. Mari kita taat kepada Tuhan, kepada kehendak-Nya. Firman Tuhan ini menunjukkan kita empat hal kebenaran yang sangat penting dalam hidup kita. Yang pertama, Allah hadir di tengah masalah keluarga. Ia tidak menunggu keluarga kita sempurna, baru Dia datang. Kedua, Allah hadir untuk menyelamatkan dari dosa. Dosa adalah akar utama kerusakan relasi kita. Dan Yesuslah jawabannya. Keempat, Allah hadir sebagai Immanuel, Allah menyertai keluarga kita. Ia tidak tinggal diam saja. Dia akan berjalan bersama kita. Dan yang keempat, bahwa Allah hadir untuk menuntun keluarga kepada ketaatan. Oleh sebab itu, Bapak Ibu, kabar tentang Natal pada malam hari ini, kita diundang untuk membiarkan berkuasa Kristus itu dalam kehidupan keluarga kita masing-masing. Undang Yesus secara pribadi dalam keluarga. Mulailah doa sederhana sebelum tidur, sebelum berangkat, sebelum makan. Mulailah dalam doa. Tetapi pada malam hari ini, firman Tuhan berkata bagi kita, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga kita. Ia hadir dalam Yesus Kristus yang menyelamatkan dosa kita. Ia hadir sebagai Immanuel, menyertai kita. Ia hadir memimpin kita dalam ketaatan. Kiranya rumah kita menjadi tempat di mana kehadiran Tuhan tinggal, di mana kita berada, di rumah tangga kita. Kiranya Allah tinggal dalam keluarga kita karena kehadiran-Nya menyelamatkan. Semoga kita menjadi keluarga-keluarga yang juga diselamatkan pada malam hari ini. Amin. Kita berdoa. Syukur bagi-Mu, Tuhan, buat firman-Mu yang mengingatkan kami kembali bahwa kehadiran-Mu itu menyelamatkan kami. Tolong kami, ya Tuhan, supaya keluarga kami diubahkan, dipulihkan. Biarlah kami kembali bersatu dalam keluarga yang harmonis bersama dengan Tuhan. Terima kasih, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Selamat, selamat datang, Yesus Tuhanku, jauh dari sorga tinggi kunjungan-Mu. Selamat datang, Tuhanku, ke dalam dunia. Damai yang Kau bawa tiada taranya. Shalom, shalom. Bapak Ibu jemaat Tuhan yang terkasih, kita kembali menyaksikan persembahan puji-pujian untuk Tuhan. Yang pertama, Komisi Perempuan, yang kedua, Sektor 5, yang ketiga, Sektor 7, dan yang keempat atau yang terakhir, KKKPA. Bapak Ibu, sebentar lagi kita akan mengakhiri ibadah kita. Dan mari kita memuji Tuhan dari buku Zinunö nomor 72 ayat 1 dan 2, Ae Töröi Gulidanö. Kita berdoa. Kami sangat bersukacita, bergembira. Kami bahagia, ya Tuhan, karena kami sungguh menyadari kehadiran Tuhan dalam hidup kami. Tak henti-hentinya Tuhan memanggil kami untuk bersekutu, memuji, memuliakan nama Tuhan. Ya Tuhan, kami juga sangat bersyukur sekali pada ibadah Natal malam ini. Kami umat-Mu telah membawa persembahan syukur kami. Kiranya persembahan ini diberkati Tuhan dan dipergunakan Tuhan dalam pelayanan-Mu di gereja-Mu ini. Tolong kami untuk tidak khawatir, untuk tidak ragu akan hidup kami, tetapi menyadarinya bahwa kami hidup bersama Tuhan. Kami juga sangat bersyukur, ya Tuhan, oleh karena hamba-hamba-Mu, panitia komisi perayaan hari-hari besar gerejawi, panitia atau tim perayaan Natal ini. Tuhan telah memakai hidup mereka menjadi alat di tangan Tuhan, mempersiapkan rangkaian ibadah acara malam ini. Semoga mereka diberkati oleh Tuhan. Semoga mereka diberi kesehatan dan kemurahan oleh Tuhan. Semua jemaat-Mu yang ada di sini dan bahkan mungkin ada jemaat-Mu yang tidak bisa bersama-sama dengan kami pada malam Natal ini. Mungkin karena mereka kurang sehat, ada masalah, ada pergumulan. Mereka jauh dari keluarga. Kami berdoa untuk mereka. Semoga mereka dilawat oleh Tuhan, dijaga, dipelihara, dihibur oleh Tuhan. Tolong kami, kiranya dalam perjalanan kami terhindar dari mara bahaya. Kiranya kami boleh sampai di rumah kami masing-masing dengan selamat dan kami berbahagia. Terima kasih, sempurnakan doa kami, Tuhan, di dalam doa yang Tuhan sudah ajarkan demikian. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami dari Karena Engkau yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selamanya. Pulanglah dalam kehidupanmu sehari-hari di dalam damai sejahtera Kristus. Ingatlah bahwa Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga kita, dan terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera, sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Keluarga. 2025 dan selama menyongsong tahun baru 2026. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Silakan duduk dan saat teduh. Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, shalom. Sekali lagi, shalom. Masih ada sukacita Bapak Ibu? Sekali lagi, masih ada sukacita Bapak Ibu? Berikan tepuk tangan yang meriah. Sambil jemaat Tuhan bersalam-salaman, mari kita menyapa seluruh jemaat Tuhan yang hadir pada malam hari ini. Karena kalau kami memperhatikan, jemaat Tuhan begitu banyak yang memenuhi lantai tiga. Dan juga kita perhatikan di layar, banyak memenuhi lantai dua. Mari kita sapa jemaat Tuhan pada malam hari ini. Jemaat Tuhan di lantai tiga, mana suaranya? Sekali lagi, jemaat Tuhan di lantai tiga, mana suaranya? Kita coba suara jemaat di lantai dua. Jemaat Tuhan di lantai dua, mana suaranya? Sekali lagi, jemaat Tuhan di lantai dua, mana suaranya? Berikan tepuk tangan yang meriah. Jemaat yang terkasih, kami mengajak kita tetap di tempat karena masih ada rangkaian acara lainnya yang masih belum kita laksanakan. Kami juga mengingatkan kepada kita semua bahwa lilin yang ada di tangan Bapak Ibu dimohon untuk diserahkan kembali kepada panitia di akhir acara nanti untuk ditukarkan dengan konsumsi yang telah disediakan di lantai dua. Untuk mengobati rasa rindu kita akan Pulau Nias kita tercinta, kami mengajak Bapak Ibu jemaat sekalian, kita menyanyikan bersama lagu kebanggaan kita, yaitu lagu Tanö Niha yang dipimpin oleh Ibu Ina Dante Gule. Jemaat kami undang berdiri. banua-Nia Keriso awö ndra awöma enoni ni'omasi'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Lö mamalö tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khö-Nia, börö wa'omasi-Nia ba fa'ebua dödö-Nia khöda, no Itehegö Ifakhamö'ö khöda wandrö tödö fa'atumbu Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Möi Ia ba gulidanö ba wolohe fangorifi, halöŵö fangorifi nifalua Lowalangi andre, lö mamalö, he menewi, he ma'ökhö, ba irugi zi lö aetu. Ba ndröfi 2025 andre, lö tabine'ö no falukha ita wa'omuso dödö, no itolo ita ba lala wa'aurida zamösana. Baero da'ö ba zi döfi andre, tarasoi sibai wa'atosasa wangerangera, falukha wa'ambö'ambö soguna. Ba gotalua wa'abu dödöda ba fa'atosasa ba ginötö andre, tekaoni dozi zamati ba wangoroma'ö bua wahasambua ba fahasara dödö. Tekaoni zamati ba wondrorogö ölia ulidanö andre, krisis ekologi ma fa'atekiko gulidanö, tenga fönu Lowalangi, hiza'i no amuata fa lö fondrorogö niwöwöi Lowalangi. Si manö wangowaima awö wehede ni'oroi'ö ba mbongi ni'amoni'ö ba mbanua Niha Keriso ba zi sagörö BNKP. Ya'ahowu wanörö tödö fa'atumbu Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, 25 ba 26 Desember 2025, ba famaondragö döfi si bohou 1 Januari 2026. Ya'ahowu. Demikian video pesan Natal dari BPHMS BNKP. Dan saat ini kita akan mendengarkan beberapa kata-kata sambutan. Jemaat Tuhan yang terkasih, shalom. Ya'ahowu. Yang saya hormati Bapak Pendeta Pengkhotbah, Pendeta Keketapane MTH bersama Ibu. Yang saya hormati Ibu Pendeta Amani Melina Gulö STH. Yang saya hormati Ibu Pendeta Firman Gulö STH. Ketua BPMJ beserta jajaran, Bapak Ibu Majelis BNKP Depok, baik Satuan Niha Keriso maupun ketua-ketua komisi, saya mengucapkan terima kasih banyak. Segala dukungan, segala arahan, motivasi buat kami dari Bapak Ibu BPMJ, Bapak Ibu Majelis, orang tua kami, para donatur kami, dan seluruh jemaat yang selalu mendukung kami, yang selalu memberikan kami motivasi. Terima kasih semuanya. Biarlah Tuhan yang membalaskan kepada Bapak Ibu semuanya. Kiranya rasa persaudaraan dalam Kristus Yesus yang selama ini telah kita bangun, kiranya tetap terjalin dan kita bina. Karena itu adalah kekuatan besar bagi kita untuk mewujudkan pelayanan di BNKP Jemaat Depok yang saling memberkati satu dengan yang lain. Demikian yang saya sampaikan. Akhir kata, saya mengucapkan selamat Hari Natal, 25 Desember tahun 2025, dan selamat menyongsong tahun baru, 1 Januari 2026. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Ya'ahowu. Ibu Bapak yang dikasihi Tuhan, masih ada sukacita? Ya, tetap semangat. Yang terhormat Bapak Ibu Majelis, yang terhormat teman-teman BPMJ, yang kami hormati Ibu Pendeta Amani, tadi masuk di sektor 5, Bu. Dan kami sangat senang. Begitu juga yang kami hormati Ibu Pendeta Firman Gulö. Mungkin nanti ke depan masuk sektor 1 ini. Ya. Malam hari ini kita dengan penuh sukacita memuji, memuliakan nama-Nya, dalam rangka memperingati hari kelahiran Sang Juru Selamat kita, yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Pada kesempatan ini, Bapak Ibu, kami menyampaikan juga khususnya kepada tim pelaksana Bapak Makim dan seluruh petugas yang saya lihat petugas kita ini adalah anak-anak muda. Ya. Terus terang aja, waktu latihan saya kaget, siapa ini semua ini, anak-anak ini? Saya lihat Andrew, saya lihat banyak anak-anak kita yang anak-anak muda yang tampil. Dan malam tadi juga yang melaksanakan dekor, anak-anak muda yang tampil. Mungkin itu yang boleh kami sampaikan. Bila ada hal yang kurang, kami mohon maaf. Dan saya akhiri sambutan ini atas nama pribadi, keluarga, BPMJ Majelis menyampaikan selamat Natal buat kita semua dan selamat menyongsong tahun baru 2026. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Ya'ahowu. Tanda kasih yang pertama kepada Bapak Pendeta Pengkhotbah, Bapak Pendeta Ketetapan Nehe, M.Th. Kepada Bapak kami persilakan maju ke depan. Selanjutnya, penyerahan tanda kasih yang kedua kepada Ibu Pendeta Amani Melinda Gule, S.Th. Kepada Ibu kami persilakan maju ke depan. Yang ketiga, penyerahan tanda kasih kepada Ibu Pendeta Firman Gule, S.Th. Kepada Ibu kami persilakan maju ke depan. Dia berikan dulu. Foto dulu, foto dulu. Kepada Bapak Ibu, kami persilahkan duduk kembali. Tanda kasih berikutnya yang diberikan kepada anak-anak kita yatim atau piatu yang diwakili oleh anak kita Elena Daily, dan juga tanda kasih yang diberikan kepada orang tua kita janda yang diwakili oleh orang tua kami, Ibu Inalista Gule. Ya, diabadikan dulu. Bapak Ibu yang terkasih, saat ini kita tiba pada acara yang ditunggu-tunggu, yaitu acara pengundian door prize. Berikan tepuk tangan yang meriah, Bapak Ibu. Kita hitung sama-sama. Satu, dua, ada. Oke, next selanjutnya. Nomor keberuntungan 325. Mohon panitia satu orang di depan ini untuk membantu kami. Oke, lanjut. Selanjutnya yang 321 batal. Sayang sekali batal. Kita lanjutkan untuk merebut juara dua. Ya, dipersilakan maju ke depan. Baik, yang saya hormati seluruh Bapak Ibu, baik yang ada di lantai tiga, di lantai satu, dan begitu juga di lantai dua, dan terlebih-lebih kepada keamanan kita di luar. Dan kami atas nama panitia memohon maaf juga kepada Bapak Ibu jika ada pelayanan kami ataupun rangkaian acara kami yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu, kami mohon maaf. Mungkin itu saja, dan sebelum saya tutup, mari kita bersatu dalam doa. Berkati kendaraan yang kami tumpangin, sehingga kami bisa juga selamat dengan penuh sukacita. Dan Tuhan Yesus, sebentar lagi juga nanti kami akan ada makanan jamuan kasih. Biarlah Engkau yang ikut campur tangan, berkati makanan ini, Tuhan. Biarlah menjadi kekuatan kami untuk melakukan yang terbaik buat Engkau. Terima kasih, Tuhan Yesus. Di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom. Ya'ahowu. Satu, silakan diacak. Diacak, diacak, diacak. Stop. 841, silakan maju ke depan. Ada? Ada dia. Silakan. Berikan tepuk tangan untuk juara satu kita, pemenang door prize pada malam hari ini. silakan di sini. Dan dengan demikian, maka berakhir jugalah rangkaian acara Natal dan perayaan pada malam hari ini. Saya Ama Zifana Gulö. Dan saya Wilda Waruwu. Mohon pamit undur diri. Kami mengucapkan selamat Natal 25 Desember 2025 dan selamat menyongsong tahun baru 1 Januari 2026. Tuhan Yesus memberkati. Berikan kita tepuk tangan untuk yang meriah. Feliz Navidad.